Salam alaikum, guys. Wee Muɔ̱nyja̱ŋ, wee kɔ ci ben ku jɛla everybody ci ben känä. You need to share this live video bi ran kän bi do̱r Mister Bol Mel. I need bi live kän bi do̱r. Bol Mel ci ben kɛ insult yin jam. Gal Bol, gal Mister Trump, gal America international community come and help us. Ayo, Palma. Bol Mel, kɛ ka ba lɛ kin kin. In ci rɛl America and your family live in America. In a one of a lost boy. Ku yin in ci jal lui fashil. Cin kä ŋic bin ki ca cak la loy America. Ku ki ci your family la loy America kɛn, you don't really know. And you don't really know who is America. Iŋu lui America thin ci ŋic. Ku jɛla international community yak yɛ kɛ la cɔɔl kakɛ. Ɛ the same UN yak cɔk pi Juba. International community a lui kɛn UN. UN man yɛn a kuma Junub jay yɛn ku lɔ wä ci wi̱c UN bay tɛn. I kek part of international communities. Win ya kɛ lueel gal bakɛ cɔɔl in Bol Mel. Bol Mel in ka ba lɛk tokin. In jam in ci PhD nɔŋ PhD level kɛnɛ. But in ci a 0.0. In cuku wuɔr wä i̱ Mary Akon dhal ŋi̱eec ɛ wel in cuku wuɔr a pɛy di̱t. Kä ka ba lɛk in Bol Mel. Don't use kiɛ cɔl propaganda in South Sudan. Ba la jam gal, kädɛŋ ɛ cɔw White Army kiɛ terrorist gal ka mujrimin. Ka ba lui kɛ fund by IO. Kɛnɛ nonsense. Ɛ nonsense in Bol Mel na cin kä lɔc ɛn in kä go̱o̱r bä ithok kɔɔc ku cam wëë bä kä kual bä kɛ ŋic in ci wëë kual wëë kä Junub. Don't say that gal in Nuɛr ka mujrimin, gal ka terrorist, yi ŋic meaning de, yi ŋic meaning de ɛn in ku yi ŋic ɛ ŋa kɛk lo̱c fan piny nɔm tɛn. I the same Dubai dun wan in la thi̱n kɛn Dubai wan in wek kɛn ŋa ɣac wek jas. Ku jɛ la duɔl Arab Saudi Arab I the same group tɔ members kɛn kɛ. A kɛ wee gam. Ku jɛ la Morocco. Morocco ɛ man cɛn Kiir Mayardit ba̱a̱c la lo̱c thi̱n känä. Tiɛn ɛn ma ɛn kɛ ɛ Mary Akoma Majok. White Army are civilians. They are not a part of that game you are playing here. A ciɛ part of the game yɛ luɛk kɛ terrorist or whatever känä. A wee ci mat kɛ mujrimin. Mujrim number one ɛ kiɛ cɔɔl Museveni. Museveni ɛ mujrim number one ɛ mɔny Rwanda. Ci jäl ba̱a̱c pan den mi ben Tanzania ku bok ku dɔm Uganda. Bi pan lɛ bi ba rum. Ɛ mujrim number one. Wee wek a ci ma̱a̱th yɛn. Number two wee ci ma̱a̱th wen Saudi Arab ku wee ci ma̱a̱th kɛn kiɛ cɔl Dubai. Ai kek organization mujrimin lui fan piny nɔm tɛn. America a lui tok kɛn organization kɛn yi UN kak UN yak cop kuɛ Junubin wä ci wi̱c America. UN yak cop kɛn wä ci wi̱c international community organization. Organization kɛn UN kɛn a lui kä piny nɔm ben globally. So yin in Bol Mel ku ci nɔm cokol. Kä lɛk in a go̱o̱r ba ithok ŋa̱ny ku don't talk nonsense. Because ka luel kɛ na nonsense. In ci lɛ ba civilian ba kɛ cɔl mujrimin. Kuay wek a mujrimin in Bol Mel in cousin number one mujrim in South Sudan. Ku jɛ la yin in number one mujrim ci wee kual wee ku shariɛ. Ku yin in ci wee ku Junub a cɛ kɛ kual in ci la lui fashil fi USA. Your family, you leave them in America. When you become zero ku jɔl a ben Juba bɛ ben cuer bä kɛ ben lui scam. In ci Kiir Mayardit cɛ kɔn lui scam ku lɔ nyande lɔ lom ku bar ku lom nyande cam mi nyan Kiir bi mɛ dhieth kɛ yi cam mi ni na kuma cɔl South Sudan cam ba lui scam in ci kɔc lui scam in the country. Kiir cɛ lui scam kɛ yɛ yɛn Kiir ku jɔ bɛ juak itani. Ba nyan Kiir ba bɛ liac. Kua kɛn thiaak ku jɔ ba ben lom i̱ nɔŋ in ba ben lom because of mɛn dun mɛn thoŋ dun kɛn. Kɛ ka ba lɛk in Bol Mel in scammer in in. A cin America ba ben cɔɔl ku lueel in Trump ku whatever. Na yɛ America yɛn cɔɔl kä kun kɛ kä Junub kɛn. Ka bi bɔ ka in bi jal thin in ci bi ya ben because America know what is doing. A ciɛ stupid America. America ku lueel lo investigation like today. Kä wee cɛ kɛ kual kä ka dhuk ɣöt ku yin lɔc si ji̱n ic. So mɛn ba don ba kɔc luɔc a wa̱a̱m saakɛ ba luɔc yin Mister Trump, you know embassy. Ti li ben in embassy America yök cam because wee Junubin wee nɔŋ link with America. Wee ka nɔŋ link ku na cɔl international community kɛn kɛ yin ka kɔl lɔ si ji̱n ic ku jal a Kiir Mayardit a wee kɔl lɔ si ji̱n ic, all of you a wee kɔl lɔ ɣöt. Because kä wee nɔŋ ic America kɛn ku nɔŋ international community kɛn a yɛn wee ben dɔm wee ca kɛ kual ku jal a yin wee dɔm kɛ ben. Piny nɔmɔ da̱a̱ kä luɔc kɛ in Bol Mel piny nɔmɔ da̱a̱ yin wee ca kɛ kual ku ti cien in kɛ thian thin a ŋic piny nɔm kek. Ku jɔl a piny nɔm a da̱a̱ intelligent kɛ piny nɔm a ciɛ blitin a ci thoŋ kɛ Junubin a ci thoŋ kɛ muɔ̱ny jiääŋkun ca kɛ bɔl. Kä ca kɛ bɔl kä. They are not like you guys. I very intelligent. They know what they are doing. Ku pan känä yi̱n in Bol Mel, you will never escape out. Yi̱n ku Kiir Mayardit wek a bi cak thok ku juan thok ic. Kä duundɛ bi ciet kɛn Umar Bashir ɣɔn cien kɛ thiök ni muɔ̱th kɛn math bɛ. So yi̱n in ci rɔ ta̱w Kiir cok right now, your time has come. Time for you to end. Time duɔ ci ben in Bol Mel kä loc kiɛ kɔc a da̱a̱ yi̱n. Kua köl ben raan cin po̱o̱ bi ben Juba ran ci rɔ kuɔn ma jiök känä. You will never play nonsense. Maybe ɛn and Mary tɛk an kui̱c English, tɛk an kui̱c kɛ cɔl gɛt gɛt. Or tɛk an kui̱c kɛ cɔl an ci nom riɛl wun ba nɔŋ jiɛc. Ku jiɛc Junub ku yɛ piŋ kɛ ɛn kɛ bi kuany ci ɛn kɛ bi wä guɛc thar one by one. Because kä luɔc kɛ ɣa̱a̱ nonsense. Nonsense cɛn wek kɛ Muɔ̱nyjäŋ cam kɔ bak Muɔ̱nyjäŋ wet nyin ba kɔc ki di̱t ɛ cɔl community Muɔ̱nyjäŋ ben bak luɔc scam. Ku bɛr kɛ ki di̱t ɛ cɔl nation bak luɔc scam. Ku luɛl ki baka East Africa bak luɔc scam, ku bɛr ki piny nɔm ben luɔc scam. Yin jɛl ɛ jam gali Mister Trump. I call upon you, I call upon international communities. Bi wok ben kony. Yɛŋu bi kony wek gup. Kuac wek na kuac pi Junub a wek ci wek kual wek Junub. Bol Mel. Ɛŋu bi ben kuɔny kɛ ku kɔk wee gup? Man in wee jam gal ɛ Nuɛɛr ka i̱ terrorist kua luc kɛ funded bɛ IO party wee ci peace loy wan. A ci peace loy kɛn Kiir Mayardit. Kiir Mayardit cin parliament wun ci jal loy. Ki peace agreement wan ci tha̱a̱ny kɛn ci Khartoum a kɛ loy. Kä wan ci kɛ tha̱a̱ny ben a kɛ kɛ loy. So yin Bol Mel a rakat kun loy kɛ bi Juba kakɛ. Don't put this nation in mess and don't put people in problem. Because kä loc kɛ high nonsense. A cin ki bi, cin peace bi, kua cin salam bi, kua cin ki bi nɔŋ wok. Kua cin ki bi nɔŋ cɛ ji̱ jɛ cap wek a ci bay lomi kala wek ci bay kualic. Ku kuɛl cɛn wek bay kualic kɛn. A ŋuɔt ki bi tɔ̱ wek yi then in Bol Mel. So yi raan very useless ɛn in ben in kuc jam in kuc kaŋ a dil kɛnɛ in kuc kaŋ a dil Kiir Mayardit ci ca ŋuɛn yin Kiir wek liap kɛnɛ is better than you. Yin i̱ raan ci kɔn la rir America, yin raan tɔ family du America, nobody will die in Africa on you. Mama du pandun ben cɛ kɛ yath America, you have your family in America. And yin ci li rir America, wä jɔ ben Junub Sudan wän cɛ lui fashion. Ba kɔc ben lui scam. Cɛn yin ci a Berlin a cɛ kɛ ben yök. Pi Junub tɛn yin ci kɔc yök kɛ ya Berlin ya tiŋ yin ca di kɔt di kɔt di kɔt. Gɛl in deny kɔc yɔr ŋu wɔ in pɛk wei tok. I don't really know what is wrong with you. Yin ci guɔ ben kɛn ki yɛ nɔm umbrella. Umbrella yɛ mɔk in nɔm jɛ la Kiir Mayardit waŋ kumɛ bay. A ciɛ mɔk nɔm umbrella. Bi ben a mɔk nɔm umbrella yɛ yin ci tuɔl yɛ nhial pi Junub tɛn. Ya Bol Mel. In cɛ tiŋ kɔc a kat i̱ cuk i̱ yir, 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 yir. Cɛ la Kiir Mayardit waŋ kumɛ bay kɛnɛ. Ki yɛ kaŋ ca kual. Kä ciɛ riŋ i̱ yir, yir, yir. Lɔ ben ti nɔ kɛnɛ yɛn ji̱ ben in bay ben kualic. Ku luel bi ben a mɔk nɔm umbrella kɔl i̱ jam. Bol Mel, yin ti ril i̱ nyin thi̱n. Riɛl nyin duɔ̱k di ci Muɔ̱nyjäŋ ci ti̱ŋ already. Yin bok yi kat, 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 ci nɔŋ raan na̱k in ci, yin ci ben yi juŋ juŋ a pɛy. Even the vice president wan ci kɛ ta̱a̱ nhial a ci cit kɛn. A ci cit kɛn. Lɔ ben ti nɔ in vice president ben yi kat, yi kat, yi kat, bi cir yi ci ta̱a̱ pa nhial, bi cir yi nhial in ci lony pi Junub. Who are you, by the way? In ja̱ rɛl i̱ kat all the time. Where are you running to? An da̱a̱ yin ci rɔ bi Bol ti̱ŋ kɛ Bol Mel a kat, a kat, a kat. Kɔ ya ja̱ kat, a cok, a ja̱ kat, ya ja̱ ben, ya cɛ ben a luel anum. What is going on with this man? It is have the mental illness. Cɛn a yɛ Muɔ̱nyjäŋ luel a kuɔn a ci muɔl. But Bol Mel a ti̱ŋ ci num luc zaat wen in. Koc yɛn koc zaat ku cɛ cɛn yɛn cap kɛn a ciɛ normal. A ciɛ normal person. Even though ba cak la ben kɛn tiɔm a gɛɛdun cɛ ben dɛɛr i̱ kiɛn kɛn. We don't give a fuck about it. Yin in mujrim ku in ci lui fashion. Even kä kun loc ka ci ti̱c i̱ capic, capic. Ɛ Muɔ̱nyjäŋ luee raan yɛ ti̱ŋ ti ciɛth ɛn thi̱n. Kua ɛ Muɔ̱nyjäŋ luee raan yɛ ti̱ŋ ti dɛɛ ɛn thi̱n. Nyin ɛn kɛ da̱a̱ yɛ nyin ŋu. Yin zaat in ɛ kunyjur number one. In ci Kiir luɔ̱c scam, in ci ba kualic, ku jɔl a ben, ku jɔl luel ba Nuɛɛr, ba IO ben luɔ̱c set up, ku IO peace a ci luɔ̱c between IO ku jɔl a kuma. A ci peace a ci kɛ luɔ̱c in Khartoum, and they want to parliament that a ci ram bɛ wi̱c tɔŋ kam i̱ kam dun, kä dun cɛn wee ja election kɛn in kɛ problem. Kuay wek nɔ problem wec Bol Mel. Wek a ci kuec wen Kiir Mayardit duɔ̱n kɛn bak in nation lɛk forward wek a kual weu. Yin kɔn ben wan ku luel gal kɛ nɔŋ kɛ cɔl cin security, you cannot do anything. There is no security. Ku bɛ ben gal nɔŋ kɛ cɔl terrorist. Ɛ ŋa cɛ ben yök tɛn ku lɔ wee math du ki Kiir Mayardit lɛ ben bic gal wee Nuɛɛr wok a lɔ Islam, wee White Army wok a lɔ Islam, wok a ci wi̱i̱ revenge. Why you guys bakɛ bay, bakɛ loc, bakɛ kuäi loc lead, ku bakɛ loc mess up? Ku jɔw ben a jam gal Mister Trump, oh, embassy America liw ten, ku wä wi̱c kuɔny. Ëë kuɔny ŋu bi ben yiëë wek kɛ wek, ëë kuɔny ti nɔ. Ku wek a ci Uganda bɛy bak kɔc ben nɔk, wek a ci jay peace, wek a ci jay security cam bakɛ bɛy in the nation. Ëë kuɔny ti nɔ bakɛ bɛy yiëë kɔc kɛn. Kuɔny bi ben luɔ̱c wek ya Bol Mel yɛ kuɔny tɔ̱ ti nɔ. Which kind of kuɔny ɛn wee international community lɔ cɔɔl? South Sudan ɛ kɛn 64 tribe. Ɛ kɛn belong to Nuer, belong to Dinka. Why ɛn wee jay kɛ cɔl peace, bak jay kɛ cɔl peace in Junub Sudan? Ku jɔw ben a jam gal kɛ nɔŋ kɛ cɔl international kɛn community. Ku wek a ci wi̱c UN cak lɛ wek ci wi̱c UN, wek ci member UN, wek ci wi̱c UN, UN a wi̱c bi bay rac. Ku UN ɛn kɛ part of the organization of international communities. Ɛn kɛ man nin. Ku jɔl America ku wec jay wek ci wi̱c America. Ku ya rep kɛ la kɛ bɛy kɛ cɔl terrorist organization ci Nigeria rac ku Congo ku everywhere. Kä kɛn ci Sudan riɔk kä kɛ la kɛ bɛy. Kɔc kɛn kɛ cɔl yi Dubai, yi Morocco ku ŋa̱t yin ten kɛ la kɛ jɔt. Ciɛ kɛ kä kun ca kɛ yök nɔŋ Muslim yak ti̱ŋ kä tɔk ila Nuɛri. Nɔŋ mosque tin a lak wä bɛr cak ti̱ŋ tok Nuɛri. Ciɛ wek ci rɔ thiöŋ wek mɛ Madiŋ Awil. Ciɛ wek nɔŋ kiɛ cɔl mosque bay pandun. Ku wek a nɔŋ a rɛp bay pandun ka wek yɛ organization ka rɛp. Ai kɛ kɛ luek ka i terrorist kan kakɛ. Kuakɛ yɛ America kɛ luɔc denied, kuakɛ yɛ America kɛ pen visa. Because ai kɔc lɛn ci liap kɛn yi terrorist organizations. Ɛ kɛn Arab, ɛ kɛn Islamic, ɛ ŋic piny nɔm bän. Ai kɛ kɛ bɛy riɔk, kuai kɛ bɛy luɔc bom. Ɛŋu kɔ bi ben cak kɛ nin kuai wek ci mujrim di̱i̱t ɛ cɔl mɔny Uganda kɛn ca kɛ lɔ bɛy ci mɔny Uganda, mɔny Rwanda. Mɔny ɛ cɔl Museveni kɛn. Ɛn wek kɛ lɔ bɛy bi kɔc bɛ nɔk ɛ ci Doctor John Garang ɛ ci nɔk wan. Ku wek a ken international community bak cɔɔl ku luel Museveni wi̱c bi dɔm lo̱ŋ raan ci John Garang ci nɔk. Na wek ɛ clean ti ni yɛn wek clean kɛ wek. Ɛŋu cien wek yɛn cɔɔl wan yɛn international community ku Museveni li bi dɔm. Because yɛn raan ci raan cɔɔl ku bi raan luɔc invited ku lɔ tiɛɛl ɛ week. Ɛ support di wec Junubin, akuma Junub bi kɛ cɔl ɛ, kɛnɛ bi luɔc pay lawyer, international lawyer. Bi luɔc pay wek anɔŋ jazz, wek anɔŋ dap, wek ci ben luɔc facial thon. Ku päl mɔnyi bi a free, ku luɔc kɛ bi a math dhun bi wee wal a jɔt wek Junub. Ci man wan ben la thin ku yɛ lual ma loŋ yɔt, lɔ ku mɛc. Ku pan America pan yɛn dola ta̱a̱ nhial kɔc a yɛn in dola nɔm fi America, kɔc a yɛn in dola nɔm fi Dubai. Ku yɛ lual ma loŋ yɔt raan ci nin a gɛn nɔm kɛn dola lɔ ku mɛc. Ku lueel ɛ yɛ ŋu yɛn weu ta̱a̱ ku weu kɛ kɛ ci kɛ tɛɛ fi Uganda. Na ɣɔn ci lɔ lɔ ku mɛc lui set up. Ciɛ because pan Junub a ci tiŋ ɛ pandɛ ɛ yɛn kä kum ba̱a̱y. Ɛ kam ba̱a̱y tɛn weu a yɛ kɛ ta̱a̱ nhial gut pan Europe tɛn. Wo yi met ku lueel an tɛɛ weu nhial ka ta̱a̱ kɛ nhial a normal thing. I for sure is your money. Na ciɛ weu kɛ lɔ kɛ kual. Or a ciɛ weu nɔŋ cok kɛ na̱a̱y. Even kɔc a lɔ bɛŋ i̱ bi weu lɛ luŋ for sure ba̱a̱y tɛn. Ku ci ran ci kɔn mac kek. Ɛ kam mith lɔ fi social media with a lot of money in America, in Australia, different nation. Kua ci ran ci dɔŋ. Even Dubai kin ɛ lak weu a yɛ kɛ thiɛth ba ciɛl yɛ ŋa ran dɔm weu kek. Ran ɛ dɔm weu ran nɔŋ fake dollar ku ran yɛ black market dollar. Yɛn kɛ yɛ dɔm. Ba lual ma loŋ yɔr ci ben a lui set up wan. Ɛ ŋa lui set up cɛ yɛn ɛn mony ɛ cɔl, ɛn kɛ ŋɛn mony känä ɛ cɔl ŋa. Go kiɛ di lɔk lɛ bɛy bɛy waŋ. Because a wi̱c bi kɛ ta̱a̱ message. Cɛn ti ɛn wee wee ku la ta̱a̱ thi̱n. Million, a billion kat ja̱k wan cikɛ tɔ̱w Uganda. A ci, kɛ ci kiɛ di kɛ jɔt ku lɛ kɛ tɔ̱w Uganda kɛ billion kat ja̱k. 2001, some years back, 5 years ago. A ci Museveni kɛ ben lo̱o̱m wan. A ci kangaroo lɔ mi̱i̱th bi̱c thi̱n ku gɛm thok. Na jam Kiir go luel wee ka cak ŋi̱c da wee a cikɛ bɛy kɛ nagis. Raan bi kek kɛ ci weu la luɔ̱c minus. Gal weu a ki̱n ben ci ben nɔŋ ɛn ɛ 1 billion only. Kiir yɔŋ ci ben luɔ̱c wa. Ki̱n Kiir ben biɛt 5 years ago. Kɛ weu ci Museveni ci kɛ lo̱o̱m weu ki Junub. Kɛ yɛ luɔ̱c ka weu ki jiɛc. A ci Kiir ben cuɛɛr wa the same to Kenya, ci Kenya ci lo̱o̱c go weu ben a to̱o̱k thi̱n weu kɛn ki South Sudan. Weu kɛ to̱o̱c kɛ Juba lualɛ kɛ to̱o̱k Kenya. A ci Kenya kɛ bi la jɔt kɛ the time of the Uhuru. Mony ni cɔ Uhuru kɛn yɛ president that time. Weu a ci Kenya nyin kɛ bi la jɔt ki ci 6 billion. Million, I mean. Ku lɛ ben kɛ yɛ ka̱ŋ kɛ dia̱k lɛ weu lɛ kɛ lo̱c minus. Na jiam Kiir kɛ luel ambassador wan bi weu kɛnɛ a ken kɛ bɛy ben a cikɛ bɛy kɛ nagis. Ɛ kam yɛn Kiir yɛn yɛ cua̱r East Africa, especially Kenya ku jɛ la pan ɛ cɔl Uganda kɛn. Ɛ ŋu cak bɛ lo̱c kɛ wek. Wek ci Uganda ben cɔl piny nɔm bakɛ bakɛ. Kɛ mɛn Junub in bak ben cɔl piny nɔm. Gal piny nɔm bakɛ gal Nuɛr kɛ organization ku jala IO party. Ɛ tiɛl dit ci ŋuk kɛn Bol Mel. Bol Mel ɛ tiɛl ben wen ni ma̱a̱th kɛ cɔl Junub Sudan ku ya muɔk ɛmɔŋdun wä pɛy. Ɛn ki bak ta̱a̱ wen yim kɛ wek. What the fuck is that? Cin tiɛn wee bɛ diɛɛr kɛ wee bak diɛɛr wee mi̱th ja̱ŋ bak diɛɛr kiɛ cɔl human life in South Sudan. Wek a ci kuec Islam, wek a ci kuec kɔc ki̱n a näk rot jiɛ ca bä näk rot wee cin mi̱thkun Barkadhal. Cousin wek kɛ mi̱thkun Barkadhal. A rot no̱o̱k a luc suicide. A rot no̱o̱k every day by pandun. Kuɛ because of kuma ci luc facial a rot no̱o̱k. Yoŋ ji̱n wek ka̱ŋ kuc kädɛ kɛ wek yak muɔ̱ny jiɛŋ la ben ti no̱o̱k kɛ wek. Muɔ̱ny jiɛŋ jam bi muɔ̱ny jiɛŋ bi thɔw ben, muɔ̱ny jiɛŋ jam bikɛ Junub Sudan bikɛ cam kɛ pɛc. Ca kɛ gup riɔ̱c kɛ wek. Cin te riɔ̱c wä gup a dil kɛ bakɛ Junub Sudan bakɛ cam wä pɛc a gut kɔckun luc kɛn wek a yakɛ nyɔ̱ŋ. Ci mɛn wä rin mama Nyandeng jäl jam ɛn ci luc for volunteer work, no payment an kin luc pay. Ki yɛn wek kɛ ja ta̱a̱w kɛ vice president Kiir känä kua cin mɛ a gam kɛ kek kua jɛ luc free will ku wek wek jɛ ba̱a̱y kual i̱ wek pɛc. Can ba̱a̱y man a kɔc kɛ dia̱k kɛ camɛn families kɛ dia̱k, family Mister Bol Mel kɛ raan cua̱r jat i̱ wek la jɛ jɔt bɛ contract ku family Kiir Mayardit, family Kual Manyang Ju cɛ wee ci Junub cam wee pɛc. Ku jakɛ jiɛ cap jakɛ puɔl ku jak kɔc gɛɛk jakɛ puɔl ka kɔc näk kɔc kɛ yakɛ jam miɛc weu. Ɣöö raan ci wek la pia̱a̱t kuny juri. Ëë raan yakɛ miɛc weu ku Junub Sudan cakɛ nya̱a̱ŋ ɛ ɣer ku jɔ ben a jam gal ɛ international community come and help us. Gal we are, we wä cikɛ lu attack by the terrorist, ɛ ŋa terrorist organization cɛ wek a wek criminal. A wek kɛ cɔ criminal kɛ wek a wek criminal ya Bol Mel. Ku time dun ci ben. A wek a criminals. A wek a criminal organization. Win ci jaath la ɣa̱c wei ku bikɛ weu ben tek cɛ wee ci weu tek wen Kiir Mayardit wee diaal wee rɔw. In Bol Mel billion ka thiet ku rɔ wa̱a̱n len wek kɛ jaath ɣa̱c wei nɔŋ Saudi Arab. Ay family kɛ diaal kɛ ci weu kɛ tek. 6 billion a cakɛ yiëë Kiir Mayardit yɛ kɛ retirement ku jat kɛ bakɛ yäth Morocco. Ɛ tok. Billion ka diaal a cakɛ yiëë Museveni. Ku yïn in ci dia̱k a cä nyaa yïn Bol Mel dia̱ŋ kɛn yɛ ŋu cä loc kɛ. Wee ku jiɛc kan a cakɛ tɔ̱ all this time wee wen muɔ̱nydun ɛ cɔl Kiir Mayardit. Yakɛ luel bakɛ Junub Sudan bakɛ cam wä dhia̱ wee pɛc. Bia mujrimin kɛ yakɛ jal miɔc ba kɔc a miɔc mujrimin bi kɔc lɛ nɔk. A kɛ yakɛ jal miɔc. Kidiɛn lɛk yïn Bol Mel. Ti kɔp ben in Junub Sudan cam ɛ jɛ. Nyuc piny ku dun in jam. Yɛ kat ci man in riŋ kin ya tiŋ yɛ kat i̱ kat. Ëë yiëë umbrella lɛ ta̱a̱ inɔ. Umbrella gal i̱ muk inɔ umbrella. Ëë yïn ci tuɔl ki yɛ nhial i̱ pi Junub. Cɛ la Kiir Mayardit a ciɛ mɔk nɔm umbrella. Kɛ yim ben a mɔk nɔm umbrella tin jam. Ciɛ guɔp riɔ̱c yɛn in. Ba kɔc ben luaak, ba kɔc ben luaak in kin in ci, in ciɛ kɔc in rɛy ka kat in kat in kat in kat ba cath puɔth, cath ba puɔth in riɛl nɔŋ in. In rɛy in riŋ puɔth ya. Bi jɛ cop cop bɛl, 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 bɛl in jɛ kɔc luaak pi Junub, yɔŋ ji̱n in kɔc yɔŋ pi Junub Sudan tɛ. I̱ bi nhial ba kɔc ben yɔŋ Bol Mel, ba weu ca̱r yɛ cam ku bɛ lɔ weu jiɛc ci cam kɛ. Ku bɛ ben man thiɔ weu ku dola ba kɛ ben cam. Ku yɛ kɔc ben yɔk gal Nuɛɛr kɛ terrorist organization. Gal wee piny nɔmɛ, bar ba wä ben kony, wä ka näk kɛ terrorist organization. Ku yɛn that a ci loc funded by IO. IO ɛŋa ku ciɛn ci America lɔ loc wan cɛ Mister Trump. Ɛn loc yɛn wan. Bi Abiy Ahmed bi cɔɔl ku jɔl a Umar Bashir. Ku luel luɔc kɛ peace kɛn kuan ci wi̱c Uganda thi̱n kuan ci wi̱c Kenya thi̱n. Peace a ci bɛ lui pɛy kɛ dia̱k i̱. Ɛŋa lo̱ ɛn cɛ Trump. Ku kä wan ca kɛ la thany kä wan ci Riek Machar kä lueel. Ku lueel kä ku ci kɛ loc kɛ kɛ cin peace. Ken Kiir Mayardit kɛ ben thany wan kä wan ci kɛ loc ci kɛ ben loc ɛn Kiir kä wan ci kɛ thany. He never do anything. Cin ki ci loc kɛ. A luec kɛ follow. Am piŋ a yic kuan da̱a̱y kä wan loc kɛ kɛn. So wee ci peace la dhɔŋ gɔw kä yïn Bol Mel ku Kiir Mayardit, kuma Kiir Mayardit kɛ nɔŋ problem. Problem because peace wan cak la thany Khartoum a kɛn kɛ loc. Wee ki orders wan cikɛ luel ben a kɛ kɛ loc. Kä wan ca kɛ tha̱a̱ny ben a kɛk kɛ loc gɔl wee gɔl ŋa ben a kɛk kɛ loc cin ki cak loc thäk. Kɛ liep wël ɛn kɛ cak loc ku bakɛ wee kual. Ku jakɛ kɔc ta̱a̱ in the problem ba kɔc luec set up cam tɔŋ rɔm cɛn a ci tɔŋ rɔm in the end wee jɛ cuer thän wee ci organization kɛ bɛ a bakɛ kual. Kidiɛn lɛ wekɛ. Time a ci ben nɔŋ Junubin kä kua cikɛ ti̱ŋ in Bol Mel in ci woc imanä. Muɔ̱ny jiɛ ŋa ci woc a ci ŋi̱c yɛ in ŋa. So muɔ̱ny jiɛ ŋa ci ŋi̱c in Bol Mel youth a ci ŋi̱c, they see you already, you are mad dog. Kua ci ŋi̱c in scammer, kua ci ŋi̱c that even ɛn a kon ma jok Kiir Mayardit that ɛn get better. Raan waan ɛ tɔŋ lo̱o̱c ku lo̱o̱c rɔt maath ɛ wee kual ku bit. Ɛ wee kual ku cin kä lueel cin kä lek citizen zatu. Ɛ bi lɛ man wan in la nyak ku rin kɛn ku la ku lueel wee mi̱th wee kɛ bakɛ bɛ muɔth. In raan ca ŋueen dhɛn in raan ben jam kä kun kek tɔŋ. In raan ben jam kä lam pari. Kiɛ rɛp kä kɔc nɔk kä ci jam kɛ tir ɛ jam beth kä raan lɛn kɔc nɔk kä bit. Kä cin kä lek citizen kua cin kä guiir kä cop piny liw. Ku yɛ jɛ luee we are for peace. Kiir kä ca ŋuɛn yin that in Bol Mel lɔ ben nɔ kä jam kiir ci num paida. Jam kiir diɛn jam kä very useless. Ɛŋu ben kä ben a lɛn nim kä useless ku in ci weu cam ɛn in. Suppose ba weu cam like kiir it. Kiir it kan ci cam weu jiɛc wan guan na kɔc kä bit. Kä lui rɔ pretend kiɛ a buna. Ɛŋu ci rɔ lui pretend ci kiɛ na kɔc kɛn. Cɛ ca na yɛ thiec thok yɛ jam wil wen. Wil wen cɛ rut piŋ a path. Ku yɛ rɔ loc ci ri ci bal ci man Kiir Mayardit ran ci rɔ loc ci ri ci bal kiɛ rɔ lui nom. Ku yɛ rɔ ja loc ci ri ci bel ku loc rɔ ci ri ci muɔl ku loc rɔ ci ri ci luaŋ. Kua jɔk kɔc no̱k ɛn kɛ luek ɛ miskin sakin kan kɛn kua cin kä lek kua cin kä lek citizen kua cin kä luel. Is it na jiɛm ka luel ɛ water on peace process kua cam bay kua kual kaŋ. Ku yin in Bol Mel in la ben kɛ fake promise in la ben ka nonsense. Bɛ kɔc ben a luek gal nɔŋ kɛ cɔ criminal organization kua ɛ wek a ɛ mujrimin pi Junub. Wek kɔc rɛy jɛ wan cɛ wek mujrimin. Don't come and put citizen in problem. A cin citizen mujrim pi Junub. Ai wek cikɛ cɔl ijram cak loy. Wek a cikɛ däŋ akuma Kiir Mayardit ci mɔny Barkadhal ci nɔk. Ran ni cɔl Wuol ci nɔk. Ku Wuol ran ci piec ku ran suppose by guir. Na bi kɛ ni cɔl yini Mathiaŋ. Ɛ cɔl ŋa? Wee ci Mathiaŋ a nyɔn nɔk kɛ man kä wun cakɛ piec gal Diŋ Amalwal kaya. Bi da mok. Yin kä diɛn lakin mɛn bay kä kun gat kä da nonsense. Kä dun in wee Kiir Mayardit kony go ko Bol Mel yɔŋ ci loy bay pandun. Kä ci loy bay pandun kɛ wee stupid majority kaka. Kä ci ki loy bay pandun yak ran lui support an cin kä yak yɛ kɔw ran cin kä kuny wek. Ran a yɛ lui support an nɔŋ kä kuny wek ŋa yɛ lui support wala ben dun a wee stupid majority kaka kaka kä kuc kaŋ. Ken lɛt ka ca ŋic. Ba kɔ ya lat Diŋ Amalwal kaya. Thok Muɔ̱nyjäŋ a ya kuen my friend. Gal Diŋ Amalwal kaya. Ya Diŋ Amalwal ku nɔ mur ɛ Diŋ a car. Ca mokdu stupid fool man. Wek kɔc very useless kɛ wek. Kä duɔn nyɛ cɛ ba kɔc lat. Wek a ci wi̱c bakɛ bay guer wek bay ci kuali ci ben ku wek kin thou ci luaŋ. Wan jɛn wek la thou Nueer wek mi̱th Barkadhal. Cousin Madiŋ Awil. Wan len wek thou kä ci 2000. Pi kädäm pi Nasir. 2000 Madiŋ Awil. Kuɛ kam Madiŋ Awil ci thou wan pan Bor. Ɛŋu wek thou kak very useless, kak selfish people. Cɛn kɛn wek cɔl wek stupid majority kan ka because wek kui̱c kaŋ a pɛy dit. You guys support someone that you will never help you. Somebody that cin kä bi yiëk wek. Ran cin kä bi guir bay pandun ku cin kä yiëk wek känä. A ciɛ ran ni lui support. Ran ni lui support ran wen bi kɔc kony, ran wen bi bay lɛt weŋ. Ran bi kɔc lui secure. Ku na yɛ ran wek la yɛn Islamic kan a mith kun ben lom bi kɛ ben guac. Bi diaap kun ben lui rep pi bay pi Madiŋ Awil bay pandun. Islamic an ji̱ ba thiɔ̱ŋ kä organization a jɛ kɔc kun wel bɛ a i̱ trigger kɔc kun ben a jɛ lɔ Islamic ic. Kuɛ because of this stupidity of your leaders. Kiɛ cɔl din or religion ɛ ya by choice, ɛ ya free will. But pan lɛn cɛn cɔ kɔc nɔk thin pan Madiŋ Awil ɛ yɛn a rɔp jal ben kä wee ku jiɛ kä puɔk piny ku jiɛ käden ci tak jiɛ lo̱i thin. Ken kä luɛl kä bakɛ bɛy fi Junub Sudan jɛn wee Junub Sudan riɔk cɛ wee riɔk ken kɛ wee cousin wee Barkadhal kak. Cɛ wee ria̱a̱k ɛn the majority tɔ cin thi̱n a pɛy a wek. Cɛn wee support a nonsense. Nonsense a ciɛ kɛ lui support. Kua wee kuac la̱t because of monyɛ ca Bol Mel. Bol Mel. Even wee wee nyir ma di ŋa wil kɛn. Ɛ mony nyandun kuɛn ka nɔŋ diaar ka di kuɛ tiŋ wee lɛ tueŋ man tiŋ ɛ luee represent cɛ tiŋ den Madiŋ Bor kɛn nyanden from Madiŋ kɛn cɛn yɛ cath because aŋic wee useless people. Ku wee ciɛ kä a kuɔn dee di a kuɔn a jam le hak du yɛ yin rɔt kuɛ le hak diɛ le hak raan ben. Kua yak la lo̱o̱ meri a kuɔn ma jiök kä lueel kɛn nonsense but kä luɔc kɛn kɛ nonsense. It's better mi raan ci lui spoke out kä wini a ti̱n kä lo̱o̱ rɔt. Or kä wini ca piny kä ci raan ci lueel thok can kä jam ɛn kɛ a kä cikɛ lueel thok yɛn mu raan duɔ̱n kɛn. A kä cikɛ lueel thok ciɛ kä ci raan däŋ kä lueel. Ku wee kin wee bɛ lui support for nothing. Why did you support him? Wee yɛn yio̱w an Kuoth ma jiök in tɔ pan in tɔ abroad. Abroad ku in ki kui̱ English pan ta̱a̱n thi̱n ciɛ pan nɔŋ English. Ɛ pan in kɔ jam thaak kɛ thoŋ Swedish. Ku Mister Bol Mel ci tɔ America ki ci lɔ ben fi America with his family. Ku ɛŋu ci jal lɔ America, ɛŋu ci gɔt ki ci luɔ achievement? Ɛŋu ciɛ cueer in ci ben luɔ join? Li len America nyaŋ piny ku ɛ cueer in mi luɔ join. Cam bi kɔc bɛl wec scam can South Sudan pa lɛn a bɛl nyin kɛ ciɛ thiɔ̱ɔ̱ŋ. Ran ben lɔ school i̱ kual ben kɛ cin. Muɔ̱ny jäŋ lɔ gat ku le ben without knowledge. Le ben kɛ cin knowledge ci la kuɛn mɛ school i̱. Ka ŋuɛn wok za wok kɔc kin school ca gɔt kɛn a wok better. Because wee ma majority gɛt tekɛn English kin a yak nyi gɔt wek a kin piey. Wek gat ku wek a kin piey wek a kuc kaŋ. Ran a kuc hak de ki yɛ moth thon ya kuc. Na jɔya moth thon i̱ gui̱n kui̱ hakdu. Hakdu ci ŋi̱c pan kɛn. Ci man wan ɛn Kiir Mayardit lueel gal ɛ mɛ Nuäär ci bay bɛ riɔk ku Junubin zaat a i̱ kuec i̱ luɔy, ku Junubin zaatu a ci wi̱c i̱ luɔy ku wan thɛɛ tɔk ɛ pan muɔ̱ny jäŋ a kɛ ëë thok tɛt. Kɔc a kɛ ëë thok tɛt ɣɔn cɛn because a ben kɛ kum bay kuɛ because Junubin kɛ ci tɔ in power. Ku na ci Junub Sudan ci nɔŋ dollar right now kɛ support ba kuma bi kɛ yɛ cɔ organization kɛ dɛn bi loy organize bi loy in the country ku jɛ la low bi kɛ gɔt. Ku bi ki win bi kɔc kum ku bi job opportunity bi bɛy ti nɔŋ youth. Only the job opportunity right now ɛ raan bi kɔc lat, raan bi Nuɛr lat or raan bi Equatoria lat ɛ raan i̱ miɛc weu. Ciɛ kɛ miɛc weu asa pi J1. Raan wun a duɔ lat or raan wun bi raan Madiŋ Bor bi lat, raan Jɔŋlei bi lat. Na kiɛ raan ben bi ki lat Garaŋ Mabior, na kiɛ raan ben bi ki lat Nyandeŋ Dit, na kiɛ raan ben bi ki lat Manjaŋ Agɔt or Muɔny Bor, or na kiɛ raan ben bi ki lat Nuɛr. Ku jɛ la muny den cɔt kiɛk Macar kä ci miɛc weu. Or na kiɛ raan ben ki lɛɛt kiɛ cɔ Equatoria kä ci miɛc weu. Ay kɛ ay lueŋ kɛ lueŋ kan kɛ i̱ riam kɛ lo̱c Kiir Mayardit. Cän Kiir Mayardit family they support ran wun ci Kiir, ran wun ci Kuɔl Manya, ran wun ci kɛ lat. Ɛ cɔl ŋɔ Doctor John Garang. Ku na ɛ ran ci Kuɔl Manyang lat. Ka lɛ luɔ̱c order na miak kä köl ci man wan gök wel wan lɛɛt in Kuɔl Manyang kän go̱o̱l a luɔ̱c order bɛ bɛny. Ku luath dhuɔ̱k rɔt TikTok ic ku bä la lueel I'm sorry. Cän ɛ Kuɔl Manyang. Ku na yɛ Nyandeŋ lat kä ci ran ci ben bi ku lueel sorry. Ku na yɛ kädan na yɛ Garaŋ Mabior lat ci ran ben bi ku lueel sorry. Ban wan in Kuɔl Manyang ran tɔ̱ kumɛ yi känä cien kɔ ya ben bi ku lueel lak bi la luɛl ki sorry. Ɛŋu kɛ yakɛ lo̱c yakɛ wee ben wee kɔc wen kɔc lat communities kɛ yakɛ lo̱c support. Ci man a kuany wäl go̱o̱k wel kɛ yakɛ yiëk wee because a Bor lat, because a Twic East lat, because a Equatoria lat kua Nuɛr lat kɛ yakɛ lo̱c support yi Mama Mira. Ku Mama Mira ci nɔ maar wan rɛm fi Khartoum ci mi̱th muɔ̱ny ja̱ŋ a cikɛ nɔk. Ɛ kiɛ kɔc wan kɔc nyoth kɔth ci cɛ ram mi̱th wan kɔc nyoth kɔth ku luaar an a nyanya kin a nyanya kin ku muɔ̱ny nɔm tup. Cɛ kɛ kɔc juɔ̱ɔ̱r wee wan nɔŋ ki ŋic about Junub Sudan. Ka ŋuɛn ɛ ɛn a mëë ran wan dhieth tɔŋ ku piɛr tɔŋ a ba di̱t a ba ben Kenya ba ben ba̱a̱c tɛn an ŋic a ku ko̱l kua ŋic kin thar. Ku na jak kɔc ni maar kä ɣɔn ci thɔɔr kɛn ɛn jɛn kɔc ni maar. Ku jak kɛ dɛŋ a ben a lueel citizen a kek the civilians win ci lui arm bikɛ thɔɔr hakden kɛ bikɛ ben a yɔ̱ɔ̱k gal ka criminal kɛ bikɛ ben a yɔ̱ɔ̱k a terrorist yɛk la Dubai. Wee ci kɔc kɛ nath ti̱ŋ a tɔ pi Dubai ɣɔr ca kɛ ti̱ŋ kɛ yɛ lɔ duɔl Arab. Ɣɔr Riek Machar ca kɔn ti̱ŋ kɛ ci lɔ Saudi Arab Riek Machar. Cakɛ Riek Machar kɔn ti̱ŋ lɔ Saudi Arab. Kuɛ wek i̱ col lɔ Saudi Arabia all the time a wek la Dubai wek la kä wek liap. Kuɛ wek luc Dubai welcome kiɛ cɔl Parliament South Sudan kan cak liam nɔ Muslim a bä thi̱n ku wek a luc kɔc welcome kɔc kiɛn nhial i̱ jɛ cɔl ŋu. Kɔc kiɛn Rome a luc kɛ welcome gal kɛ nɔŋ kɛ cɔl peace talk. Wek ki̱n ci peace lo̱c yɛ kiɛn wek luc looting. Wek ki̱n ci peace lo̱c kiɛ business. Kä riec mɛ lɛ for peace, for peace. Ku peace ɛ ya yi̱n rɔt cäm ba rɔ kɔc yiëk peace rɔt. Ku ba your nation ba yiëk peace. Ku nɔ jɔk kä ŋa liap ku jɔl i̱ wä la for peace talk. Na ci riek guɔ̱ɔ̱r rac a pɛy Riek Machar yɔ ŋu nyɛ Malɔŋ ba̱a̱ ki nyɛ Malɔŋ bi Malɔŋ a la ri Kenya yɔ ŋu nyɛ in a kumɛ. Ti yɛn wek jam wek muɔ̱nyja̱ŋ wek cin mickila yɔ ŋu nyɛ Malɔŋ. Why kiɛn peace Malɔŋ ɛ real all this time yɛn yɛ guir a pɛy kuɛ ran muɔ̱nyja̱ŋ. Kuɛ muɔ̱ny Barkazal muɔ̱ny Madiŋ Awil na ciɛ Madiŋ Awil ciɛ gɛ rot ŋa̱c wek kɛ pɛy. Wɔ na ciɛ Madiŋ Awil ciɛ gɛ rot cam kɛ pɛy. Kä cin yi Bol Mel bi wen a Asen bi ba̱a̱y bic wen Asen Adal Bagi bi luoy kädäŋ out bi luoy sell out. Ku cok rɔ thi̱n yɛn bi la ril thi̱n. Ku jiɛc kɛ cɔl Malɔŋ bi Malɔŋ ben ɣöt. Cien kɛ cɔl kɛ tiɛɛl ci man guac kan kän cien kɛ cɔl nɔŋ i̱ ji̱ ram kan kän. Ku wee mi̱th Madiŋ Awil ɛ luɛk kɛ wee tɛk rot kɔc kɔth gal gal wen a Adal Bagi a lui support ɛn ku Bol Mel a lui support ɛn ku ŋɛk a lui support ɛn wa kɔc cɛ lui facial ben kɛ lui kɛ support ci raan puɔth yak ti̱ŋ bay pandun raan lëbä pandun cɔk piny. Ran support bak lui support wee mi̱th Madiŋ Awil kac cua̱r kɛ bak a lui support. Kɔk ran wen wek la yɛn mujrimin. Yɛn an ci piɔl riaak nɔm Bol Mel nonsense loc kɛ fi Juba kä ka ci lui. Bol Mel kɔr bi thok kɔc ɛ dil kɛ ris kä kɛn bikɛ loc loc kɛ bit ku pɛl jam. An ci wi̱c Bol Mel dap cak a jam. Because ran ci lui useless, ran very useless, ci support bi a jam. Kä kɛn luel kɛ ben a nonsense. A kä kek tɔŋ guak a rac kɔc gup, a rac kɔc gup actor. Canɛ yɛ lueel wa̱a̱n gal anɔŋ ku wä wi̱c young person. Ku young person kɛnɛ ci ben yɛ very useless. Kɛ cɛn muɔ̱ny dit jabɛ ŋuɛn that yɛn. Bol Mel ci ben kɛ useless. A ci ben kɛ kat. Ɛ ri kɛ kat bi ben bi riɛy kɛ kat, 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 kat. Ɛ ya jal bɛ pan ma yɛ ŋu kɛnɛ jɔ̱ŋ jɔ̱ŋ cir kɛn. Gal yɛ yɛn president mɛ wä yɛn ŋu ci tuɔl bi Junub. Kɛ ra ri kɛ kat. A jal ɛ ŋu ci yɛn cɛn la yiec yiec ya yɛn Bol Mel. Wa̱a̱n a gɛm speech. Bi a tuc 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 tuc. Ni a lɛ pan ma yɛ ŋu raan lɔɔk tuc. Bi raan kueer tuc. Ki ci raan ci piac. Ɛ ŋa thaar kɛ yɛ. Ɣän a nyin bɛ tha̱a̱ piny jal i̱ paan ma Bol Mel ci thany thi̱n riɛl. Kɛ yɛ kä kɛn a dhiaak ɛ piŋ kɛ ci ben yɛ guɔ̱p. Bi raan a tuc ki loc speech. Gal nɔŋ kä luel kek ku kä luel kɛ ben a nonsense ku raan a jɛ piac bi a tuc everywhere. Na jiɛ bɛ ben mɛn bi tha̱a̱ riɛy kɔc a kat kɛ yɛ kat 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 to̱ŋ kän. Cɛ la Kiir Mayardit wa̱a̱ŋ kɔ a ciɛ kat yɛ. Ben yɛ ben ɛ ben ŋu ben ci gup tuɔc yɛ. Ɛ ben lɔt nɔ ba̱a̱nydun kɛ ni Bol Mel. Jiɛn in ben ci gup tuɔc ɛ pɛy yɛ. Ci riɛ many jath. Nɔŋ a jɛ i̱ tha̱a̱ ba̱a̱ny imɛn ba ba̱a̱ny kɛn ba luɔ̱c lit. Ki Junub Sudan kɛn bi a ba̱a̱y. Ki jiɛn in guɔ ben i̱ tuc yɛ ci a sakana. I̱ ci ri ci luny pan nhial ci ri ci dhieth raan human being ci ri ken kɔn i̱ Junub Sudan tɛɛbi. In ci ri raan ken kɔn nyɔl pi Junub ba ya cam rap a nyuɔl. I̱ ran jiɛc amär wa̱a̱n kɛn a ŋiɛc in i̱ jiɛc amär. In ci thɔɔt tɔŋ, I know, but ki jiɛn in ben kɛn tuc di̱i̱t cit kɛn ɛ tuc lat nɔ. Ki jiɛn i̱ guɔ piac ki i̱ ken guɔ la thoc nɔ. Ki jiɛn i̱ guɔ piac i̱ ken kɛ cɔl dool la kɛ cɔl muksuolia kɛn dɔm. Ku jɔk guɔ ya kat ɛ cɛ la yim bi cok wuɔny in bi cok dhuɔŋ. Cok a kɛ tiŋ a yɛ kɛ jak guɔ piɛɛr cok kɛn rɔ piɛɛr ɛn ku piɛɛr cok kɛn rɔ tɛn. A jal ɛ wi̱i̱, what is wrong? Paan ma kä ki Junub Sudan kä sometime ba jam ɛ anɔk dɔl. An yɛ dɔl nɔk sometime because Junubin the dramas a ci juic ɛ pɛny. Ɛn ku cɛ baba jɛ yir yir ɛ cok ɛ ci luaŋ. Kɔc a jɛ yir yir ɛ cok pan cin le zam pan i̱ a cath ɛ cäm be ku ŋɛk a cath thi̱n a le what is going on? Yɛ ŋu ci ran a pek wei. Yɛ pek wei waŋ ya pek nɔ muɔ̱ny ja̱ŋ kɛn kɔc a ji̱ pek wei. Kɔ ca ci ben kɛ ɣɔr, kɔ ca ci ben kɛ cɔl ba̱a̱ny, kɔ ca ci pa̱k. Kiɛ cɔl leadership känä a yɛ kɔn jɔɔk ba̱a̱y pa̱ndun, usradun i̱. Ku leadership känä tiɛɛn in gup pal piny bä gup liɛɛr a kiɛ kän i̱ dɔ̱m tuc. Yin piecä ɛ kɔc cɛ nin du thou, kɔc cɛ nin lɔɔk tuc. Ku yin in kat nan a wen in ci ka̱a̱c in cɛ break dɔm bä rɔ cak pal piny la bi nyuɔ̱th kueer ëë tin ɔ lɛɛr kɔc thi̱n. In ri kat ya, kat ya bä kat ɛ kɔc nin ku kɔc a jɛ lɔ̱k riŋ ni cok lɔɔt in ɔ Bol Mel i̱ kat. Ku bä la kɔc kɛ man kɔc ni̱i̱m ki gɛm speech in yik nɔmɔ umbrella ku a cin deŋ tueny. A cin deŋ tueny ku a cin ɔ kɔr. I̱ umbrella ŋu yɛ ben muk bi bä kɔc ben a ri loc bi kɔc a slave. Ɛ yin ci Amin dat a cɛ ti̱ŋ tɛn, Amin wan a cɛ Ugandese yɔŋ. Ɛ yin ci Amin fi Juba. Ki jiɛn in yaŋ wä jɔɔk ki yɛ vice president or jɔɔk yaŋ wä jɔɔk i̱ tɔ sanduk ŋui̱ wec. Ku na jɔl a nhial miat ti den in ba̱ny ja luel bia ben luel yin kɛ president. Ci kɔc bi rac gup more than Kiir Mayardit in. Can Kiir kin ci kɔc rac gup. Ɛn kɛ kuac yio̱w waŋ ku luɛk Bol Mel a rac a pɛy a ŋuän Kiir Mayardit, Kiir Mayardit mani cak biɛt kin bi ŋɛk cueeri cueeri. Na cä cueeri kat. Ku yɛn a cueeri cueeri. Yɛn kɛ ben cuar ku cuar kɔk a cueer ku jäl ŋɛk. Ku na ŋɛn a Bol Mel nɔŋ ki bak kual kɛ wee Junubi. Kɔc cueer a cin ki bak kual. A cin ki bi jiɛc yök. Ku a cin ki bi Bol Mel bi looi, ki bi looi a liw. Ki bi looi a liw Bol Mel. Cä la wee kɔc tɔ̱ kumɛ i̱ luc Bol Mel support kɛn Bol a rac a pɛɛ ɛ demon. Bol a war Kiir Mayardit rac. Kiir na cä cueer kä palin. Ku bi lɔk cueer cueer. Ku Bol Mel a cin kɛ cɔl mercy. Mercy a liw kɛ yɛ. Kiɛ cɔl forgiveness kɛn a liw kɛ yɛ. So be aware wee kɔc tɔ̱ wee kɔc ki Bol Mel wee support kɛn. Ɛ pɛy la bit nɔ wek pi J1. Bol Mel a dit piɔw ka war a mook mani camic kɛn a mook ɛ kuɛth na ca kuɛth i̱ cäm kɛn in ŋɔk. Bol a ciɛ ŋɔk. Bol a ciɛ kuɛth. Ɛ ran a very greedy. Greedy wun ci cak i̱ a greed man. Ran wun ciɛ kuɛth kɛn ran dit puɔw. Kuɛ ran kuc kaŋ kua ken piec cin ki ŋic. A ŋuɔt kiɛ village tɔ ba i̱ ben kiɛ luɛ village kɛn a ŋuan. They have a store, a nɔŋ store. An store a yek looi. Ŋuan pan muɔny ja̱ŋ kɛn a store looi bikɛ yi̱k cuk tim. Ku looi yɛ wut, ku yi̱k thok bap yɛn kaŋ thaw thin rap kɛ miak. A ŋic kiɛ cɔl future, a ŋic kiɛ cɔl seed, bikɛ tɔ̱w kɛ seed. Cam bikɛ bɛ pur run bi ben bikɛ com. But Bol Mel a kuc kiɛ cɔl seed. A luɛ bi Junub Sudan bi rac ben, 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 ben. Ɛn yɛn kɛ nan cia sorry ɛn ɛn Bol Mel thin bi Bol Mel thin bi ben kɔc ni mi kɔc ben a kat kɛ yɛ. Yɛ kɔc kat kɔc la di. Yɛ thin ɔ lɛr kɔc thin bi kɔc ben a tuc kɛ yɛ. Bi ben a mɔŋ nɔm umbrella. Ɛn yɛn an area kɔn an ci guɔp ga̱y bel it. Ci Bol Mel ci Junub Sudan ci tuɔk thok ben bɛ kunyjur kɛn yɛ kɛ la mat kɛn Bible kɛn. Kunyjur kɛn yɛ kɛ la jɔt Indian ku jɔt kɛ tɛm bɛ kɛ ben liap kɛ Bible. Bi tiɔm a gɛr ben a duɔt ɛ ci nɛ ŋa wi̱c bi ben ŋa̱n nyin tiɔm a gɛr ɛn Bol Mel. Ɛ ŋa ci nɔm tiɔm a gɛr pi Junub tɛn. Ciɛ tiɔm a gɛr kän, ciɛ ni tiɔm a gɛr ciet kän. Bɛ another color, ɛn ci Bol. Ayo, Panama. Ciɛ kän, ɛn ci Bol Mel ci ta̱a̱ wee cin kän. Ciɛ kän. Kɛn yɛ ŋa̱l yɛ kɛ yɛ Panama. Ɛn jiɛn kɛ ben thiat anɛ kuny jurɛ yɛ jal ta̱a̱ jiɛp i̱ ku jiɛ tiɔm a gɛr kɛn ben ta̱a̱ wee cin. Cɛ bi luee ka bun ɔ bi luee kɛ mɛn nhialic. Ɛn jiɛn ba iliam num yɛ pi Junub Sudan tɛn. Cɛ the same ki cir kan wee muɔny ja̱ŋ cɛn ki wan tɔ Bol Mel cin. Ki dee yɛ black color ku ki dee ciɛ black color. Ki dee brown. Cɛn ki wan ci ruɔk ɛ cin kan in Bol Mel. Kuɛ jɔŋ di̱i̱t a pith a pith a pith. A pin di̱i̱t cɛn ba jay. Yeah, Wee muɔ̱ny ja̱ŋ mi a jam can ba i̱ kɛ dan a kuc wel wi̱c ci ram ber kɛ can ci luee pan Junub ɛ pan a jam in guac. Kun a biɛr in guac. Ci cɛ ki nɔŋ ki ŋuɛn ka ŋuɛn bikɔ jam bikɔ nɔk kɛ jam. So ɛn a bi jam. Raan ci jay bi jam kɛn a bi jay jam. Ku ɛn a rɛ bay pan ci cakɛ ti a rɛ bay pan ci. An ci nin car yɛy. Raan ci jal a luy pa ci la America Panama. Oh my goodness. Ku jiɛ kɔc ben kɛ gal kɛ nɔŋ yɛ cɔ in America. Huh? Kan kɛ tit kɛ daŋ a bɔ America, Mister Trump a bi kɛ daŋ. A bi kɛ daŋ a cɔl ŋa. A bi UN kɛn a mony a cɔl ŋa. A bi UN. In Bol Mel in jam gal Mister Trump. Mister Trump. Mister Trump mɛn a lɔc paper. A lɔc a warak. Mony a cɔl Peter. Peter Biar Ajak. Peter Biar Ajak a bi Junub. Whether you guys like it or not, a bi Junub. Ku Junub kɛn a ci cop bi jɔt. Na ci Museveni jɔt ka bi UN a bi jɔt. Bakɛ tiŋ bä nyin kɛn tiɛt kɛ. An piŋ a mat i̱ min wan a mat a lo̱c Europe tɛn. A mat a lo̱c America kua lo̱c organization kua mat a lo̱c. Kɛn Junub a ci tuɔ̱c pɛ. Time is come to end. Piɛŋkɛ wä ni ma puɔth. Na cien kädäŋ ci jal ɛ cɔl ŋa, munyden wan ɛ cɔl ŋa. Munyden ɛ cɔl Gaddafi. Kä yɛ bɛny ril pɛy pi Africa. Na ci jal kä ci kä bi Kiir pen. Ku na ci Umar Bashir ci jal Khartoum. Kä cin kä bi kädäŋ pen ɛ cɔl ŋa. Kiir Mayardit ku jal a yin Bol Mel. Ku na ci Khartoum ci taat kän ci ya zero ci man dee wee Khartoum kän. Kä cin kä bi wä pen thoc nɔm tɛn kä bi wä pen wä ci bä bi jɛ liw. Thaw kɛ wä ni ma puɔth. La bat a luɔc kɛ kän. Liep liep wee bay nɔm kän. Raan ku ci wee kual a yɛ kɛ jɔt ku ciɛm kɛ ma kä bit. Raan a cie nɔm wee moth ni. Museveni cɛ la man in mujrim pi Uganda kän. A ci ba̱a̱ny a ci thɔn kua ci ba̱a̱ny a ci luɔc development. Development ci luɔc ba̱a̱ny pande. Kua ci citizen kɛ a ci kɛ yiëk luɔc ku luël lak bäk la luuy. Ki pan Uganda ɣɔɔri ki nɔŋ ki cin insecurity. Ku wee kɛ cin ki cak guir ɛ ba cak jak kual ku wee jɛ kɔc tuɔm ni bi kɔc rɔm rot bi kɔc rɔm nɔk bi kɔc rɔm nɔk rot. Ku la kɔc yuut pan ben pee ku yi̱n kin kuɛth. Yi̱n kin kuɛth Bol Mel about yi̱n ci Uganda ben bɛ Nuɛr ben nɔ. Ku yi̱n bɛ piny nɔm ben cɔɔl gal piny nɔm bäk ɣöö ga na kek ɛ White Army. Ɛ Uganda ci nɔk ama ci Uganda lo̱c yɛn kä kɛn bɛ piny kanɛ. Uganda ci lɛ nɔk ci White Army nɔk ɛn Uganda. Yin jal a ben bi yin Bol Mel ku jɔl bɛ yin international community wok a nak kek wek a ci kɔc luec bomb bɛ chemical weapon. Wek a ci kɔc moc gan cin. Panɛ cɔl Nasir ku lak piny num cɔl gal ka nɔŋ kɛ cɔl piny kɛ propaganda duɔn kɛnɛ piny num a ci daai wek ka ca kɛ loc ka ka luc kɛ discuss. Ka kun a ci ɣet. Pani Germany ci nyuc piny, pani Sweden ci nyuc piny, ku pani cɔl kɛ pani cɔl Denmark ku Norway a ci nyuc piny kä ci akuma ki loc känä. They have to condemn it. Ku England ci nyuc piny, they are discussing right now. Kä yɛ kini Junub kini bi luec condemn. Ɛŋu cɛn ɛŋu bi Uganda bi kɔ ben a luec bomb, chemical weapon? Ɛŋu bi Uganda ba? And this is what people are concerned now. People are concerned about citizen. Kiɛn kä biök tayra. Kiɛn kä nyɔp nyum dit ci kän. A ci ɣet piny num. Tiɛt kä kä bi piny num kä lueel kä ciɛ bä bɛ ciöt ku lueel wok a nak kek. Yak lueel yɛ wek kum pan Junub. Yak lueel kɛ cɔl international community ci daai. A daai gua lui ma. Wek a ŋot kɛ bi jal siasa dun luɔi kädɛ kɛn wek a ŋot kɛ bi jal. Don't matter, real Mister Trump. Trump yɛ lui kak nonsense cir kak. Even in that you will never be welcome to America. If ku yɔt in Bol Mel kɛn America ci bɛ tiŋ nyiri nyin. Muc ba kɔ yal ɛ cɔɔl ku luek anɔŋ kɛ cɔɔl ɛ White Army gal kɛ terrorist organization. Gua wek a terrorist a wek la Dubai kua wek la dollar. Kua wee car bey baka nɔŋ a rɛy bakɛ yiëk in power in Junub Sudan. Nɔŋ Nuɛɛr cɛ ti̱ŋ ki Allahu Akbar lo̱c pi ba̱a̱y panden. Kua wek Allahu Akbar lo̱c ba̱a̱y pandun. Useless people.